အားလုံးပဲမင်္ဂလာညချမ်းလေးပါသင်္ကာရချန်နယ်ကနေပြန်လည်ကြိုဆိုလိုက်ပါတယ်ဒီကနေ့ညတင်ဆက်ပေးမယ့်ဇာတ်လမ်းလေးကတော့စာရေးဆရာလွန်ယုံဝမ်ရဲ့ကျမရဲ့ဇာတ်လမ်းစသိမ်းပိုင်းကိုတင်ဆက်ပေးတော့မှာပဲဖြစ်ပါတယ်ဟုတ်ကဲ့ဒီဇာတ်လမ်းလေးကိုမစတင်ခင်ပါလေကျွန်တော်ရဲ့ channel လေးကို subscribe လုပ်ထားပြီးတော့ဘေးနားကခေါင်းလောင်းလေးကိုပါနှိပ်ပေးထားကြပါနော်စိန်မော်တယောက်အလုရှာနေဒီမှာတလားကြော်ပြီးဖြစ်တော့လေအတီတကြားရှိမဲ့အလုဆိုလို့ရှာမရသေးပါအကိုကြီးဘလို့လဲဗျမိခင်အကြောင်းဘာကြားသေးလဲငင်းကြသားကောင်းနေဝင်ထောင်းရင်တော့ပြဿနာကအေးသွားပြီနဲ့တူရဲ့တကယ်မှန်တော့အကိုကြီးကံကောင်းတာပေါ့ငါကံကြီးရွာတီသွားပြီးတော့စုံစမ်းမိပြီကွာဗျာတကယ်လားကိုကြီးရရဲလာကြီးလားဗျမေခင်ကိုတွေ့ကြည့်လို့ပါကွာလှုပ်ဆမ်းမောင်ဗျဘာထုတ်သေးလဲဟာမေလို့အပေါ်မှာအမေလို့ရှိလားစေယုံကလက်ထဲမှာကင်ထားတဲ့ဒဇင်ကိုကွက်ပြစ်ပေါ်ကိုတင်လိုက်ပြီးတော့အိမ်ပေါ်ကိုလှမ်းချောင်ကြည့်လိုက်ပါလေမရှိဘူးကွာအမကအဘိုးလေးဥရှင်မောင်နေမကောင်းလို့တွားကြည့်ရဲ့အငယ်မကအကြောင်းကပြန်မလာသေးဘူးဩအင်းအင်းတော်သေးရပေါ့ဘာထုတ်လဲဆိုတာဆက်ပြောပါအောင်ဗျမေခင်တို့အိမ်မှာမရှိဘူးကဘယ်ကိုပို့ထားတယ်လဲဆိုတော့ငါလည်းမသိဘူးဟုတ်လို့လားဗျအိမ်ထဲကနေအိမ်ပြင်မထွက်တာရောမဖြစ်နိုင်ဘူးလားမဖြစ်နိုင်ဘူးစိန်မော်ရ၃ရက်တစ်ခါလောက်ငါတော့သာချောင်းနေကြည့်လေလုံးတော့ကိုကြီးဘယ်နေ့စက်ပြတ်မလဲမသိဘူးနော်အကိုကြီးစာချုပ်ဆေးရလိုက်တာဟာငါစောင့်ဝင်လိုက်လို့စတာပါဗျမေခင်ကအဲ့လောက်ထီတော့မပုံနိုင်ပါဘူးအကိုကြီးကတနေ့အပြင်ကိုထွက်ကိုထွက်လာမှာငါလည်းအဲ့လိုပဲထင်တာပဲကွာကိုလောင်ငွေလိုစီကရောဘာတင်းကြသည်လဲလောင်ငွေလိုစီကဘာမှတိတိကျကျမသိရပါဘူးကွာတိတ်မီလို့လည်းမကောင်းဘူးလေဒါလည်းဟုတ်တာပဲဗျအကိုကြီးဒီနေ့နွားသွားပုံမလို့ဆိုအေးဟုတ်တယ်ဆန်လင်းတို့ကိုစောင့်နေရလုံးစားရှိရလုံးပြကျုပ်လည်းလဲတဲ့ခဏသွားလိုက်အောင်မေစေအောင်ပြောတဲ့စကားသွေးထအောင်မှန်လိမ့်ပြီတနေ့တော့မိခင်အပြင်ထွက်လာမယ်ဆိုတဲ့အချိန်အပြင်ထွက်လာခဲ့လိမ့်ပြီကန်တရားကစိန်မောင်းဘက်မှာရှိမနေတာကိုတော့စိန်မောင်းကောင်းကောင်းကြီးသဘောပေါက်ခဲ့လိမ့်ပြီဟဲ့မိဘရွာလေးကိုဘာလာလောက်တာလဲဟာဟောကိုစိန်မောင်းကြီးမိခင်လေးသူလင်းယုံမကိုကျုပ်တို့မှအငြိမနေရဘူးတော့သူ့မိလာဆောင်မှာဝဲဖို့အဝဲစားမရှိလို့ခင်မဝဲစီမှာလာငါးတာကိုစင်မောင်ကြီးအဲ့ဒီတငယ်မကရုတ်တရက်ကြီးကိုလှုပ်ချလိုက်တာမြို့ဘော်ကိုပို့ထားလိုက်တာနဲ့ဟိုအကောင်ကအငြိမနေတော့ဖုံးမြဖိမြတွေဖြစ်ကုန်ရတော့ဟင်ဘယ်တော့မိလာဆောင်ချမှာတော့တပတ်ကလေကိုစင်မောင်ကြီးကိုလည်းဖိမှန်နေတူတယ်စင်မောင်မျက်လုံးတွေပြောင်းဝေပြီးတော့ရင်ထဲမှာတလက်လက်နဲ့ခံစားရပါလေကြီးစားလူလူဦးနှုကျွဲခတ်ဆိုတဲ့အတိုင်းဒေါသမိခိုးအရှံတို့ကတမင်းမင်းနဲ့တောက်လောင်ပါရယ်စိန်မောင်လက်တီးကိုကြည့်ကြည့်ပအောင်ဆုပ်ပြီးတော့အိမ်ကိုခြေဦးလှဲ့လိုက်ပါရယ်စင်ကျင်တုံတရားနဲပါပြီးတော့အသိနဲ့တတိကင်းလွတ်သွားတဲ့စိန်မောင်တရားအိမ်ရောက်တာနဲ့နေရာမှာချိတ်ဆွဲထားတဲ့ငှက်ကြီးရောက်တာကိုဖြုတ်လိုက်ပြီးတော့ရွာထဲကိုခတ်တုတ်ထွက်လာခဲ့ပါရယ်မောင်လက်ဟေးမောင်လက်ဝေးဘာတူလဲငါပါကွာစိန်မောင်ပါလာပြီကိုကြီးစိန်မောင်ကြီးမြင်းစာကျွေးနေလို့ခဏအကြာမှာမောင်လည်းရောက်လာပြီးတော့စိန်မောင်ကိုအိမ်မော်တက်ဖို့ခေါ်လိုက်ပါလေကိုစိန်မောင်အိမ်မော်တက်လီလက်ထဲမှာလည်းဓာကြီးနဲ့ဘာလုပ်လို့လဲကိစ္စတခုရှိလို့မင်းစီကမြင်းခဏငားကျင်နေရမလားရပါတယ်ကိုစိန်မောင်ရဲ့ညလုံးကိုယူသွားလေကိုစိန်မောင်လည်းသူ့ကိုစီးဖို့နေတော့ရင်းနေနေပြီအေးမောင်လက်ညနေကျငါပြန်လာပုံမယ်ရတယ်ကိုစိန်မောင်ကန်ကြီးရွာကိုစံကလေးရွာမှာသွားရင်တာထိတ်တီလဲပြန်သွားပြီးမှကားစီးရပါတယ်တနားကျော်တော့ကားစီးပြီးမှကန်ကြီးရွာထိတ်ကိုရောက်ပါတယ်ကန်ကြီးရွာထိတ်မှာရွာတွေကိုလဲတဲ့ပြန်စီးရပြန်ပါတယ်လဲမသိမှကတနေကုန်ထိုင်ဆောင်ရတဲ့ပါတယ်ကန်ကြီးရွာကိုမြင်းနဲ့ခရီးနေမှာကအလေရွာပကန်းလေးရွာနဲ့အခြားရွာစဉ်တွေကိုဖျက်သွားပါကနိုင်ဦးကပင်မကြပါမောင်လဲဆွဲလာတဲ့ညိုလုံးကိုကုန်းနီးစင်ကကုန်းနီးဘေးမှာတစ်ချေကိုချိန်လိုက်ပါလေမောင်လက်မ
nga tua me kwa. Yo long wo nyan ni cha nga pyan la bo me. Sa ba le bya. Ko sai mong kaisa ri bi ma pyan la bo ba. Mien ba wo lwa ka ne tat lai bi lo zat jo ko shyo na be ko che pye taw lai da ne. Saung ma lwat de mien ka do le yong ko khwin ga pye ba ho de. Kan yi yuan wen ga zai me ma nyu long wo chi lai bi lo shwa le ko tadi ji swa ne win la ka ba de. Mekino chen wan shi ma pong tha de man da saung ma pisi ri ko mien lai da ne.စိမ်မောင်းရဲ့ရှင်နဲ့မှတုံ့ရင်လိုက်မောခြင်းနဲ့တူယူကြုံများတဲ့ခန်းစားချက်တွေကအဆုလိုက်ပြောင်းလိုက်တွန်းဝင်လာပါလေစိမ်မောင်းအန်ကိုတင်းတင်းကျပ်ကအရာရာကိုရင်ဆိုင်မှုဆုံးဖြတ်ချက်ချလိုက်ပြီးတော့မိခင်တို့ခြံဝန်းရှိမှရက်ခမိခင်ကိုလှန့်အောင်ခေါ်လိုက်ပါလေမိခင်ရေမိခင်အကိုကြီးလာတယ်စိမ်မောင်းရဲ့အော်ခေါ်လိုက်တဲ့အတန်းကြောင့်ခြံထဲမှလူအချို့ကစိမ်မောင်းကိုလှန့်ကြည့်နေကြပါလေခဏကြာမှတော့ခြံဝိုင်းထဲမှလူရဲတယောက်ထွက်လာပြီးတော့ဘသူနဲ့တွေ့ချင်လို့လဲဗျမိခင်နဲ့တွေ့ချင်လို့ပါခမရဘသူလဲမျက်နှာစိမ့်ဧည့်သည်လာရင်မတွေ့ချင်ဘူးလို့မိခင်ကမှားထားတယ်စံကလေးရွာကစိမ်မောင်းလို့ပြောလိုက်သူသိတယ်ကွာမင်းကသူနဲ့ပါတော့လဲကျုပ်ကမိခင်နဲ့ယူရမယ်သတို့သားလောက်မယ်လူရဲမျက်နှာကိုဆက်ဆက်ကြည့်ရင်စိမ်မောင်းဒေါသတို့ကငယ်တိတ်ကိုရောက်လိမ့်ပြီအော်မင်းကမိခင်နဲ့ယူမဲ့ကောင်ကိုမိခင်ကိုတွားခေါ်လိုက်စမ်းပါငါနဲ့မိခင်နဲ့ရှင်းကြလေရှိလို့ခမည်းခေါ်ခိုင်းတဲ့ကျုပ်ကခေါ်ရမလားဗျသူကမျက်နှာစိမ်းကိုမတွေ့ချင်ပါဘူးလို့ပြောထားပြီပဲဘာရှင်းစရာရှိလဲကျုံနဲ့ရင်ချင်းမင်းလည်းကနောက်မှရှင်းမယ်မိခင်နဲ့ကအရင်တွေ့ချင်တယ်ပေးမတွေ့ဘူးဗျခမည်းဘာလုပ်ချင်လဲဒါကန်ကြီးရွာနော်မင်းတို့ကံကြီးရွာကိုမကြောက်လို့လာတာပေါ့ကွာ။စိန်မောင်နဲ့လူရွယ်တို့အခြေတင်ပြောနေတဲ့နေရာကိုလူလက်ပိုင်းလျောက်ချင်းကလာနေရာကိုစိန်မောင်လှမ်းမြင်လိုက်ရပါလေ။ဟေ့ကျော်စုံဝင်ဘာဖြစ်နေရလဲ။ဒီလူကမိခင်နဲ့ရှင်းကြရှိတယ်လို့ပြောပြီးအတင်းခေါ်ခိုင်းနေရဗျ။ခမရဒီနေရာကနေထွက်သွားတော့။အောင်မမလောက်လေးမလောက်စားနဲ့ကောင်းကငါ့ကိုလာပြီးဖျက်ချောင်နေနဲ့။မင်းရှင်မဲ့မိခင်ကငါ့မယားကွာ။ဘာပြောလဲဗျမိမရှင်ရင်မိခင်ကိုအခုခေါ်လိုက်လေခေါ်ဆရာမလို့ဦးညာခမကြီးဒီအားစောင့်နေမိခင်ကိုကြောက်ကုန်တိုင်းတွားမိမယ်ကိုကျွန်းနေဟုတ်ဒီလူကိုအသေးချာစောင့်ကြည့်တာကြောက်အိမ်ပေါ်တက်လိုက်အောင်မယ်စိန်မောင်းကိုခလလမအကဲခန့်ရင်တဲ့လက်တွေကိုနောက်မှဖွက်ထားတယ်လူလေးကိုကြည့်လိုက်ပြီးတော့အချင်းနေမဟာမန်းကိုစိန်မောင်းသဘောပေါက်လိုက်ပါတယ်လက်ဦးမှုရအောင်ယူပြီးတော့ပြစ်ထွားမယ်လမ်းကြောင်းကိုတွက်ဆနေမိပါတယ်ဟဲ့လူခမရဘာလာလှိမ့်နေရလဲမိခင်ကခမရကိုလုံးဝမသိဘူးတဲ့မိခင်နဲ့တွားတွေ့ပြီးပြန်အောင်လာတဲ့လူရွယ်ကပြောလိုက်တဲ့စကားကစိန်မောင်းရဲ့နှလုံးသားကိုတန်ကျင်နဲ့ထုတ်လိုက်လို့ခံစားရပါတယ်မိခင်ရေမိခင်ခဏတော့ထွက်လာခဲ့ပါအောင်ကွာအကိုကြီးကိုခဏလေးဖြစ်လာတွေ့ပါအောင်ဟာဒီလူပြောမြအောင်လားပြောမြအောင်ချကွာအတန်ရဖောက်ညီစွာနဲ့လူရည်နဲ့အတူစောင့်ကြည့်နေကြတဲ့လူလျောက်စလုံးကနောက်ကျောင်းမှဖွက်ထားတဲ့ဓမြောင်လေးကိုအသေးသေးထုတ်လိုက်ကြပါတယ်။စိန်မောင်းအတွက်လောက်စရာတနည်းပဲရှိပါတော့တယ်။မျက်နှာချင်းဆိုင်ရှက်နေတဲ့လူရည်ရဲ့မျက်နှာကိုလက်သေးဖြင့်အားကောင်းတော့ကတစ်ချက်ထိုးချလိုက်ပြီးတော့ရင်ဘက်ကိုခြေဖြင့်ကန်ထုတ်လိုက်ပါတယ်။ခါးချမ်းမှဓမြောင်ကိုဆွဲထုတ်ပြီးရန်သူတွေကိုရင်ဆိုင်မှုပြင်လိုက်တဲ့အချိန်မှာပဲနေရာချုံးမှပြေးဝင်လာတဲ့လောက်စလုံးတွေကစိန်မောင်းရဲ့ခန္ဓာကိုယ်အနှံ့ကိုအရှိန်ပြင်းသွားပြန်ထိမှန်ကြလိမ့်ပြီ။လောက်စလုံးတွေနဲ့ပြေးလာတဲ့လူလျောက်ရဲ့လက်မှလွတ်ဖို့ထပ်ပေါက်ကိုရှားနေချိန်ညာဘက်မျက်လုံးတစ်လုံးပုံကနေပြတ်သွားပြီးတော့အလွန်နာကျင်တဲ့ဝင်နာတူသူတွေစီးကြလာပါလေအနားကိုကတ်လာတဲ့ဂျန်သူတွေကိုဓမြောင်ပြင်ဟွက်ရရင်နဲ့လောက်စလုံးမှန်ထားတဲ့မျက်လုံးကိုကြံလာတစ်ဖက်ဖြင့်ပိတ်ခါမြင်းရှိအောင်စိန်မောင်းပြေးရလိမ့်ပြီထင်မှတ်ထားတယ်လို့ဖြစ်မလာပဲတပင့်အကွယ်မှာလူတစ်ယောက်ကရုတ်တရက်ထွက်လာပြီးတော့စိန်မောင်းကိုအရှိမတစ်ရှိဖြင့်ဖြတ်ပိုင်းလိုက်ပါလေရုတ်တရက်ငုံရှောင်ပြီးတော့လက်ဖြင့်ကားလိုက်ရစိန်မောင်းရဲ့ဘယ်ဘက်လက်ကောက်ဝဲအစင်မှာတိကနေပြတ်သွားပါလေစိန်မောင်ချက်ချင်းထားပြီးတော့မြင်းရှိရကိုပြင်းအင်ဂျီကိုချွတ်လိုက်ခါပြတ်သွားတဲ့လက်ကောက်ဝဲကိုစီးနှောင်ထားလိုက်ပါလေမြင်းရှိရကိုရောက်တာနဲ့တပြိုင်တည်းကုန်းကြီးမှာချိတ်ထားတဲ့တရှိကိုတိုင်အိမ်မှာဆွဲထုတ်လိုက်ပြီးတော့အနောက်မှာပြေးလိုက်လာတဲ့ရန်သူကိုရင်ဆိုင်လိုက်ပါလေဓမြောင်ကင်ထားတဲ့လူလေးဦးမှာစိန်မောင်းလက်ထဲမှာတရှိကိုမြင်လိုက်ရတာကြောင့်ထွက်သွားတော့လေတရှိကင်ထားတဲ့သူမှာတတ်မသွားဘဲနဲ့စိန်မောင်းကိုအတင်းဝင်ခုံးနေပါလေအားဖြင့်ခုတ်လိုက်တဲ့တစ်ဖက်လူရဲ့ဓာတ်ကိုအသားရရှောင်လိုက်လိုက်ပြီးတော့ဓာတ်ကင်ထားတဲ့လက်ကိုခုတ်ချလိုက်တော့လေညာဘက်လက်ပြန်ကိုခုံးမိရကြောင်ဓာတ်လွတ်ထွက်သွားပြီးတော့ပြတ်သွားတဲ့လက်မှာတွဲလောင်းဖြစ်နေပါလေ
แล้วจะตัวไหนทากูไม่เข็นแล้วจะทำให้ลุยยากาเปียบีก็เก่าหนิเจ้เอริลุยเอ็นนี่ก็เปียกาลุยเอ็นสักกูบอกซีมันนี่เปียวอาเปียนปั้นชาเลยจ่อเลยแล้วมาบอกว่าเรื่องเสียงจะตัวไหนลุยเอ็นอุกังหัวจีเปียวจะดูเรื่องมาจ่อเลยกูเอาให้ทับพี่ชาวเลยเสียงมันเมียบอกว่าคงจะไรเปียวสังเลยจะบอกว่าเปียรอบไปเนี่ยแกยี่ว่าจะทำให้มาเดินตาแล้วมาบอกเปียจะเปียวเสียงเสียงกูมีกูต้องสั่นไรไปเลยยามเป็นเมียหลงตัวลงมาบ้ากูมันเมียรอบไปเนี่ยผู้
don't need a jagging sea of Yodia Camaro. Same old Sego shot at a jam, Mimma Pilcha Tori. Little Lily Pyongalibi. Sangly Jolamabe, a singalu pong to the lamb Hodova. Lenny Ama told our genius sang a Keriarigo Sadova. Utahu went at Dolan Jalibi. Lamas at the Gamola to Luni Museba to the Pionella Gabari. Senita Kala doing a yah Pionella Lu. Usay Mondiole, a Pionleji Pionle Gabari. Pimu Jugu tribute Bissanija doing Pata Yu Lila Lysanibio. Shadamia Chili to Matamataji. Pora Diarigo Lila Genovia, a chain goes on Gabari. Kanga a junior Tania Witogo, Timmy Kamu Shila Jow. With Jugu Gongoji Nale Lagabari. How about Piny and Yabam Yalone, Piany, Pepalago Gibio? Tishanga to take it at the wipe in Napiagine. Say, Oye Mila Zama, Tubby with Josaka Wago, a Mielu Piel and Miao Nimibari. A good woman pugate with you, now that the atom of Payalia. A good woman, a Jisanaimaga. Be support to a Simoria at the Piny Babi. Usimo. Didn't you look at cinema Baribia? Usimo is genie, Jin Usima Yashidiaga, Usimo Pionai Bari. Holasia Jesu de Maribia. Wamada Hulabia. Eh, Usimo. Wada ele mobaubia. Tonga Lutau, Wamada. Usimo deal with two de Wada Mabobia. Babulu Wamada Ali. Joya Massimogen and my mate at Pitija. Say, see any other joke mini. Joya Nigo Monomari and Yanago Machielo Babia. Tasso le digalo at Jelum Ninebobia. Dano Sechavasia. Holy Sibi on living Amaturabau. Usay Monga, do let him a kind heart save you, Pian at Piolibari. Canani, Usay Mau, Yamanda Pizia Siebia. Bawa came Kaitom Tibu. Taji Bobia. Now, Mabe, a tillobo. Tonga Lulu in Bia Mamimasan Pinima. Jesu de Marcia. Jonoma Bevam Yalongi Uwe Agoniara. Edim Yalongale, Gawam Miara Ubia. Osia. Sia Sia to Kulo Donso Genova. Patam Lule Usima. Siama, Engi, if you only buy a shin, son Jebasia. Jo Diga Lu and Baby will be all. Bawa wo piu sen ni dua jenuh ba. Siapa ni biar piu ama bo. Time ni jenuh dekulo piu jenuh biar. Okay piu macam siapa? Piu bukan siapa lah mau bunuh usai mang. Usai mang ah jenuh piu lau siapa ni? Siapa lau taro mau bau biar. Jauh nak lewa ni siapa? Okay jenuh leh jongai mau biarai umai. Enji leh pilih bami. Usai mang dua lansi ba pilih bami. Can I be a lucky man? A song of a song, Liba. A wee big cow, my silly danny, Usemo in a conego, and Yamia Janaga to Willabari. Kay there is either sang a carry the mine as soon yanier than we got. Say moya a sego, and now she a pissy body. Tony Manishi Nila Giaraja. A good look soon yanier than we go, Nami and Ale Pianamari. Ani nama sahaja ni gua cipio, payah kita salong la bari. Mana ni orang apa mama sahaja jauh, tak kuat sabu, ikhya kita bersama utuh jauh jitu cimi bari. Apa yang payah sabu kau mah patah bio, apa apa payah bersu apa gua wisan hari. Lebih mana sebiji surai, usai mau ani gua mudah mintu jauh la bari. Aba, payah sabu la. Lala, tapi dahana bio biasa. Eri mudah mintu usai mau ni mana mah, atau cah cimi bari. Attaju Abian Tonsa Jalau Sibilime Usama Adagan Ada Sineba Usama Mimigo the Ditami Bari Soyam Wetani Adai Kamama Taga Pupuni Sabin Odori Dwechani Yana Chi Biariga
婆婆帮咱帮你那边。啥嘛那边？西亚里那边皮子路会啥来帮没？结束点嘛的。毛家伟阿爸耶，他们过早就回家去。喇叭阿爸耶，阿妈阿爸呢？那些用发给的工作也得过，但是话帮我那些没得不打给的就结束过。我先忙来对看啥那边。但是话阿龙伯刘达阿龙伯没得他嘛个。一旦江边还得得的保护嘞，我希望来对江南亚那边。沙岛边呢，咱那表演苗子米个，一旦不个手里背来把的，我希望手背里个苗子米个，来屋里去个打入矿里把的。咱那就地那就把我那就个，目前两眼看啥的就接触疲惫。阿爸个背后多嘛来钱？就讲三个里要多么了吧？哦，为的啥呗？这个你干啥事要嘛不？好吧嘞，你先不那边，去谁要嘛不？快别忘。好个吧，好个。阿爸，你不上来过来看别吧？咱们阿爸路拉东部路进那路不吧？我先忙来听我不上阿点偷着别你嘞，苗子米哥指标手里别你别吧嘞。三个来提交尾吧。刚是被压力，大家用热天嘛，谁不有那边嘛变起来表，刚熬过先来吧的。阿爸，哎对吧的，爸的啦，我爸不乖，下没下雨，毛呢？大天嘛那边三个来要我冷气个，我先毛进来个收着了吧的。啊，我也是一个嘛，没三年没啥经验没耶。阿爸。别动了嘞，招来不回没？三爷的事，哪个招来不要没来的大家？我先忙慢慢我阿表为偷渡过进来吧嘞。刘老板叫老西北没？三个要断了吧？没阿不多嘞。就个三爷给你说你哪里？胡麻里吧，三爷给你的哪里？三爷给你的哪里？你要别的哪个？我先忙来接你表，啊，等到吧嘞。你不是，就来就买双喜欢没？阿爸个地瓜爸个毛不甜呢，地瓜对嘛？今阿路来去毛豆腐呀，小两妈过来变来呗，明年两票大呗。乌西毛姑妈的地差比几米吧哩？今阿路来来毛豆吧，偏偏你明年两妈几个接变来吧哩？就个三个里叫他吧，三个里叫嘛没比三个里强妙吧？啥？阿爸个三个里大了，阿爸我这看嘛，小的嘛没有吧？就来三个里大呗。阿爸那边个不落考虑啥？就那边个谁忙吧？啥？厂家大的过谁忙去了？哎哎，好着哩，没个熬地了啦。三爷给里的妈里个三爷爸妈先来不了，我谁忙我得家进来吧哩。郭三毛衣，见到破龙里妈咪了。郭三毛衣又硬皮个里，郭三毛衣也摘下几个带来点搞里。诶，破龙了，好这边。破龙我乌三毛在家几秒两拍来把里，破龙阿来乌三毛我等边拍来把里。皮阿里郭三毛衣，妈当我妈咪有呀，就个小个碰见我来嘞，不落天里下。普龙，我没你高呢，谁用的硬麻药？西马边，几条鸡看到个妈妈妈，郭三毛有你来瞄你啊？郭三王爷打你没得边，提高侬长得那边，马里几位也长马外里。诶，好了，拉瓜，我阿妈有那追进来边，来了郭三毛衣，长得不干的，面貌妹妹，得加干啥喏？三爷适当个年代老了吧哩，三爷个将将间忙里个破龙个乌西毛没来吧哩，没个不露露着三爷里把西天大哩个，第六辈天下辈高西毛一样，古话个这有阿龙三爷为哪几辈，别西月天那么来么东家老边，托哪几辈东家老了，哪里得他老边？诶，哎老张别倒回家，别说高西奥马的三爷那西张边。
Amma lagi cium mata sisi deh. Cau tu jua masih ngekay di mana cawalau sih eli. Cau tu jua ka, si ngalu tadi le mau dah ubi. Soai pi ni bi. Siapa pi elak gua? Soai enci nenek ni, betul si mana gua? Siapa ubi? Tadi aku kata si orang sengaja jual rumah mana? Cau tu ka sengli jual mau buli. Di nado ada uye di bawah lah. Siapa dia ubi? Siapa ubi? Nenek balau sumi ye. Tanya kau si mau ingat jalan gua? Ingat betul mana lambat guna tene? Siapa uye tua lah, tak kaya lu? Aku orang melakai napa? Hok jalan hok balai. Siapa jual uye mi kau si mau ingat? Kau si mau ingat jalan apa? Kau si mau ingat jalan apa? Soalnya aku sahun gaya, sehingga aku hong sama biar tiga orang tua le. Polo he, tak jauh luar itu aja balai. Cawan sih mas sehingga aku terbiar jalan balai. Wei, cikok kenal ye? Malai cikwe. Di mana betul le sura labi jauh cikja bangun dia. Kau si mau ingat jalan apa dia? Usai mau sehingga bawa sembilan biar cawan aku langsung lagi. Ini bawa pih pih jen senan ye. Mungkin pih tu dokan dokan mianai dana pih pih bingu bawa le. Amma, cakap yang apa? Hehe, saya mau lah, mana saya mau? Ngah tahu cipian sih oh. Usai mau yang mana aku tahu ini dia lari pihak kanci biro, tahu kita tu cungguai cang ngubah ni. Agoi, cang awam biar wen lari kosong hone, apa usai cang wen song wetar si amali maci wen oga, usai mau aku ada biar pakai ngaja bari. Amma, ni kau ni no? Nikau mana dah eh? Nih mau cibi ama saya macam mana leca? Mai biar dia buat ame ye. Hei kau, saya mau ini. Nampak kau dan cakap leca cang, dan cakap cang aku. Usai mau lami cibi me. Tadi aku kau memang ada cang lami lebari. Betul rumya. Ngali, pukin lewa. Ha, kau pukin, lebih atai. Kau biar bawa ni aku pergi ini, kau pergi aku tengah lebari. Mereka di bawah ini, perlu piara lo. Biar orang pergi kau kau mianai lah. Jangan alung aku piara tua bili kau pergi. Biar orang kau kau mianai lah ubi. Siapa kau ni jah siapa ya? Aku ini, ni mah jangan aku nak piara lagi mana? Jangan susah siapa piara lagi mana? Aku ini juga kau lagi mana? Bagaimana tuan ini no? Ngah bego tuan malah ha. Tiba le, si ngah lu hota tuan tiada tuan lama solo ha. Macam apa buka? Ini dah sesuatu biasa kerja. Macam ini ngah wana apa yang usai mahu panah pagi nengah terdapat hari. Agoi, jauh le cuci gua tak kau lagi apa? Tule agoi yuk yang cuci ni. Eh siapa? Ngah nama aku kau ke bawah? Semua, mimpian anda sudah jalu, ngadali soal anda, cakaplah. Kau fokin anda, nak jom apa soal anda terus hari, jangan beli gua soal anda biar tanggung lagi hari. Jauh jangan tahu dulu kau fokin, payah dia lalu buat lalu dulu. Hei, nak cakap lalu dah lagu, lalu bau dia. Sekarang biar ni, ini mah sebeli gua naik lagi biar, lembah mah cek soal hari. Kau dah lumba jika lumba lima ibu ni bi pukeh, ni mah piasi ni lo, ni piasi le kau dah kah perang mah piasi mah mau dahu, hodam lah dah. Begini pihdu dokan doga usai mah piasi ni lagu suka yang milai bari, usai mah piang yo kau yang piasi bari. Siapa mah cakap ni piu lebi, asal cakap tu piasi ni jalan kau keliru tanah tu, jadi tengah nawan cuci piasi ni bari. Usai mahu mera bawa dari tangguh ayam biu ini, begini pihdu dokan doga pita sahaja taru tongjeng kalahi bari. Ta, latai, kami saunya doja bi, kami jorong ini bi. Ngada dia tanya doja ta bi, ngada turu kongji apa, ijen doba bi. Dokan doga naku umau semua thale bari. Ama, cuci kana ya biu jenu ba. Biu li. Biar lebih sah le sah bahu, ni biasa ni temen curhari.
Biao Pima be Sarao me ma ye. Da so le biao li. Chow ma sin sa ra a chi ye. Agu a tae yue di chow ta kha ma tinga le ma si bu de bu. U sei mong biao le jay zaga jang do kien do mien na nyo da ba ri. Gu lo gu le inga ma so mu lin pin ni ro. Xiang wei lu le ma ya ra bu li. Di do di a lo gu e se lo lu ya ho. Xiao jang ma ka bi ya toa long lu. Di a ne pa ta biao ma ti ye cha di gu le. Siapa lagi kau mesti alu jalan dia. Cao ma benih biar cao yang wayang wayan ni, tengah hari aku lewuk pih biar. Cao ye ni jadi aku sibuk je ni. Ella ama tak bodoh lalu. Tukin tukin mana wayang lewat bari. Hey, ama aku baru tukang tu awam ni. Kau tu yulai kisah ni. Macam apa je jali? Ama abi ye tak boleh tu ye. Benih tu awam ni tahu. Di ni berma. Jangku emak balai ke me? Kendo tu muiya jo nabi. Dok kendo ka usai mangu pion pion ni cipu pion lai bari. Sono pion. Kebia ini labi, ngai mai. Sono yang songgu di juga bau. Sangli jo ay menakin songgu jeda. Kebia ji usai mangu awmian he tengah. Nisen lo jadi si ka pula ni bari. Sang tangan jiwu tampil, ini masih sangat lagi sihir. Wibu senjanya usai mahu itu. Mianya tu abang mana tahu ayah wanita jinu masuk siapa bari? Kabi ayi. Anak kau ni kalai dia tengok jalan jauh. Kabi ayi usai mahu lagi lagi. Pohon itu apa ni bari? Pian ni lagu jalan lapian buka biar lagu cilai bari. Paya. Tahu hari ya cuci jam ini. Tulu lu cuci amlu be, cuci aku jaga leh tak aje. Usai mau mianan mana, abu wicin ni milai bari. Asyik piah aga, pejang aga cuala bari piah. Aga nu kurua balap piah. Usai aku tiga cipah hong kapi aje. Betul le sura, atang aku yang mami ella. Kau lo tomu bari piah, tapi lo mami milu bari. Kalai gue soli, mami bila kapi aje. Kabi ayi usai mau saya nangku cahaya biar, usai ini gua tidak cini bari. Asyik biar aga tapi orang main belut tiba lepia. Usai tak kemari dokan dosi gua yang mulai dire. Kabi ayi ni sihir nausi me. Usai gua tak kemari gua cangsung biar balai de. Kabi ayi cang cahar, usai dolly gua tawi gua yami ye. Kangkang he cewa biar. Aku kabi ayi cangku biar nanti lalu, ami lalu lagi lah. Tema biar, asyik biar aga berongga jangan pula lagi biar. Nabi aji buah kubi aku je naudin ini kabi ayi. Kabi ayi usai mondiau kongai saya jatuh biar. Nabi ayi mianan itu, eli niaga apa biar dia buat biar mianu lami bari. Asyik biar aga aku beru cangku lagi biar. Sangli siaru labu lah kabi ayi. Uzin leh cemai itu macam mana? Macam orang ni siapa lagi yang puji lo cuala lah? Lala kabi ayi, sunsa cai nak cara apa? Cai orang mabes sekarang pujar apa? Uzin ye nama saya nak utam ilai tuan ni. Kabi ayi uzin mae mi ayam mawar ye mi lono papa, mi ayu di si cani bari. Wujud so di ma pesaya mae cai nyala baga, mi do ma tasi lo mi ane ma. Mimi biar dia kanga, mimi tangguh amam itu pialan terbari. Kanga yang jauh biar dia dan kansa abi me. Tidur nanti, mimi tidur nanti masih dia kaca maga. Cahaya kedu lebar dari tempoh si bari. Nanti mimi ni alaja lebar ni dia kaca maga he. Tapi pialan lari tanai maro. Usai mahu biar dia mahu juri ku. Aje besi ame buah ni gong songda pukai bari. Sono biar. Nyah di tanya sahaja lah mana kengah nyugoi ne pungan ni bari. Mian yang ini ibu mana ni ye susu ni biar. Jadi leri kat tuale kuni jawari. Ho, kabi ayi. Di ni sungai sawa lah. Tukin tukah sungai itu ni arja si birai ne. Kabi ayi usai mahu pialai bari. Ho de. Di ni tuan jali silo susu sungai tua lah. Saya ni aku bukan mau utarai biar. Tak tahu ada tabiat tu usai mahu. Nau sahun ni pun, mien dugaan sekarang biarkan jaga jempi cang tokan tau mati naima.
กบี้อาจีอุ้งเส้นหมอนี้มาพิจารณาจีวันสามเดือนปีนี้จะเจ้าหน้ามาเนื่องจากเราสองคนทรายพิจารณาตัวละตัวเลยทีนี้เราไม่เจ้าหน้าเรียพิจารณาพิจารณาจ้าละยาละเจ้าเอริอันนี้ดูแลยังมีบาร์เลยเฮลูกบี้อาจีกูรอเลยมาเจ้าสองนี่เอาบ่กบี้อาจีอุ้งเส้นหมอแต่เจ้าอยากมีมันกูเป็นทีมอยู่อดีตจ้าจีเลยบาร์เลย明天前三嘛，明天也没。明天就叫明妈妈去我的边边，忙完那个，他在顾问妈妈吧。不读了，不读了，写完了吧？跟伊话个，看伢刚撇打来的，叫宋爷阿哥，写没啦？追了找哪边？就你个张龙阿的，看伢是个，追个张伟鹏，马里亚拉个呀啦？最近路路一千多张，送个呀嘞。 家里伢嘞是个叫隔壁阿姨吴茂生，一到钟楼打米牌嘞。别说伢老妹，请我腰背受了后嘞，特地他来米牌了。别来苦干部么，就啥老妹，三两五吃来牌嘞。就这苦了，装手表子。就我当面说伢看伢牌嘞。大妹送啥子米粒了，将我送的包表子。老家当人当阿罗的送个嘛收了牌。就今天我变了个牌没。就路边的路表啥牌？ 啊！他看下妹妹，他弟弟呢？别搞嘛！他看下妹妹，我变了，有你了。黑哥，老家是啊，妹妹老乖，路也追到没？前前两票来件是啥子鸟？别你也嘛，没落到家我隔壁阿姨吴茂生提来一包的。啊，姑婆阿妈表哥他们我接的哦。然后当天阿弟没帮我，阿姐被谁阿逼了没？隔壁阿姨吴茂生妹妹我出来一包，我一个两票来个都到参加来一包的。 这钱俺那边几个打开钱啊，别个别来瞄没呢，过件啥米个嘞呗？米地的话么说，伢个那里打的强过，送香烟嘛个送人，叫人家回来没？对送钱嘛，对钱搞那对钱送那么有稀巴嘞？对钱送撇的，俺个那没人拿好，我别是的个没人拿个，弄啥交钱搞那把嘞？钱么咱们都得把打的账对下钱，账的账对啊，不要个账对送下钱撇不要，哪样都得个搞我们是收不地的撇把嘞？ 隔壁阿姨有事忙，明天我送回去哦。刚过某个朋友，阿用表来办的。然后等下不好，实在忙，我老婆没得么叫阿娃子将收账来没办的。阿妹，这里到底搞你罢了？大明我在的，代表我看啥吧？我，该挂。都找他来，隔壁阿姨吴茂生拿着我图片偷来表，那不我拿过两岁来表，里面我立下来办的。 那钱老呢？为哪样都不能来对的个？谁白买出来几个都搬出来不了，过把个谁家的吧嘞？黑工队，别买，来着。来这盘呢，便宜的来宾我配不了。啊，但我二姐把到来，啊，但我他们来吧。啊，但是来这，我跟你吵架来的，对的个钱呢？他偏偏不会个，他老公你来吧嘞？隔壁阿姨吴茂生，明老的嘛，明的那个，谁欠的账我讨个，跟我赔他不要。 他跟别的也都没着，他个本事的也来那边去也没拿。他那边都看来呀了，叫，别弄这帮嘛，都得私家来到嘞。他们这边呢，到底是白色也来那边也没拿。啊，我白色也的嘛，没都讲究这嘛，没回来。明明也回去过，变白色也来过，都把帮我也叫。到底是白色不着，那边嘛，别多来呢，我赔他来那个，落下来吧嘞。隔壁阿姨有事嘛，阿家阿勇啊，啥等江西嘛。 江大瑞有时候也当我得得面家里也罢了。路买手人相对来说没米完的更要的，东马也让米把面的下他妈我不少的。看那家嘛，隔壁阿姨吴茂生的，他也打片刚开始接到不着，但不能给我找个大包的。票头对票头很少来的，票个也就让我。隔壁阿姨吴茂生姐姐的那几白色开下来呗，绝对有道理的，感激我嘛。 这嘛，我觉得两件特生活该都会着，这嘛也还特别便利，咱们也穿过了，你都嘛顶下来没跑吧？好个吧，啥意思啊？乱问，这嘛也还实在没搞到，今天嘛连比赛都还一个名，实在没有上哪趟会着，阿龙我接触的嘛嘞，是因特色都个，咱那趟我也撇吧嘞。